Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Jamita di Minggu tanggal 21 November 2021, i ma na nienet sian Psalmen 90 ayat 1 sahat tu ayat 12. Songon on ma hatana didok disi. Hatongtongon ni Debata dohot hagaleon ni jolma. Tangiang ni si Moses naposo ni Debata. Ale Tuhan, sai Ho do haporusannami marsundutsundut. Tagan so tubu dope angka dolok, jala tagan so adong dope ditubuhon tano on dohot portibi on, nunga adong hian Ho, ale Debata, sian salelenglelengna ro di salelenglelengna. Dung i didok Ho muse, mulak ma hamu, ale jolma manisia. Ai sobokhon sadari nantoari naung salpu do na 1000 taon ianggo di jolom, jala songon sada gansi parjaga di borngin. Diupa Ho do nasida, jadi mate ma nasida, manogotna i nunga martumbutumbut diulahi songon duhutduhut. Torang ari marbunga do i, jala martumbur hape bodarina i disabi do jadi malos. Ai siap do hami dibahen rimasmu, jala binahen ni parpiar ni murukmu umbahen tompu mago hami. Nunga dibahen Ho hajahatonmi tu jolom, dosanami angka na buni tu hatiuron ni bohim. Ai lam moru do angka ariarinami sudena dibahen rimasmu. Ai songon hoi sada do laho suda angka taonnami. Ariari ni taonnami intap 70 taon do i, jala molo marhagogoon situtu deak do 80 taon, jala hinadenggan nasida do hangalutan dohot halojaon. Ai hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Tung ise ma tumanda gogo ni rimasmu jala dihabiari Ho hombar tu pangunai ni rimasmu? Sai parrohai ma hami mamilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. I ma sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, Minggu ujung taon parhuriaon, i ma Minggu parningotan di angka na monding. Dijaha do di tingki on goar ni angka na monding sian huria ni manipat sataon parhuriaon. Ia sangkapna i ma, parjolo pasunggulhon tu sude ruas ni huria naung sonang nasida di paradianna be, paima dipahehe Tuhan i sian hamatean. Na paduahon laho pasunggulhon tu sude angka ruas ni huria paboa saluhut jolma di tingkina be sahat do tu hamatean. Laos di Minggu on ma dipasunggulhon tu hita paboa na Kristus do raja ni huria i, Ibana do paheheon angka naung porsea, jala boanonna tu hangoluan na so ra suda. Dipasunggulhon do tu angka na porsea i na ingkon sahat do ngoluna tu hamatean. Ganup halak naeng mangarade dirina mansangkon haroro ni hamatean asa marsihohot di haporseaon. Alai angka na marsihohot di haporseaon pamuluson do hamatean i, paima hehe muse tu hangoluan na so ra suda. Hombar tusi, turpuk sadari on paingothon hita asa lam mangantusi parngoluon ni jolma parsatongkinan i, naeng lam malo mamangke angka tingki tangan mangolu dope sahat ro di laho mate. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, ise do jolma i maradophon Jahowa? Naeng lam gorga ma i di rohanta saluhutna, ise do hita maradophon Debata? I do na dipaandar di tangiang ni si Musa on, mansai tangkas do dipapatar ibana, ia Debata na manongtong do ibana, alai anggo jolma orbuk na laho salpu do. Suang do gabe orbuk jolma i dibahen Ho, dung i didok Ho muse, mulak ma hamu ale jolma manisia. Sian orbuk ni jolma i ditompa Debata, jala di tingkina be mulak ma i muse gabe orbuk. Asa jolma na tinompana i sangullus samping do i di adopan ni Debata, ai orbuk do ibana. I do naeng suan di bagasan rohanta be paboa na laho salpu do ngolunta di hasiangan on. Jala orbuk sambing do hita. Alai atik pe songon i, arga do ngolu ni jolma i, ai nunga diullushon tu bagasan bungbung ni igungna hosa hangoluan. Gabe martondi na mangolu ma jolma i, asa jolma manisia i ma orbuk parmianan ni hosa hangoluan na sian Debata. Holan tu jolma i do na niullushon hosa hangoluan, alai ala madabu jolma i tu bagasan dosa jala nunga sahat hajahaton dohot dosa ni jolma i. Na buni dohot na patar tu adopan ni Debata, nunga tarrimas jala muruk Debata ala ni i, gabe tompu ma jolma mulak gabe orbuk. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, jempek do ari-ari ni jolma manisia. So bongkos sadari nantoari naung salpu do na 1000 taon, ianggo di jolo ni Debata jala songon sada gansi panjaga borngin. Songon duhut-duhut do jolma i, torang ni ari marbunga jala martumbur, hape bodari na i disabi do jala malos. Siap do jolma i ala ni rimas ni Jahowa, tompu do jolma i mago jala mate. Patar do dijalo Debata dosa ni jolma i, jala mulak gabe orbuk ma muse jolma. Lam moru do ari-ari ni jolma i, ganup binsar mata ni ari nunga salpu sada ari sian ari-ari ni jolma i, songon hoi sada do angka taon na ro di manisia. Tung aha pe na masa di jolma i, las ni roha manang arsak pe, hamoraon manang hapogoson pe, hahipason manang parsahiton pe, hagogoon manang hangoluan pe, saluhutna do laho salpu. Huria ni Debata, tung diuji pe mangetongi lelengna manang tingkina ganjang manang jempekna angka ari na binolus ni jolma angka manisia, intap ni 70 taon do ari-ari ni jolma, jala molo marhagogoon situtu diheak ro di 80 taon. Hatop situtu do laho salpu jala habang boti do jolma manisia i. Tung dipamanat pe hinadenggan nasida, hangalutan do halojaon jamparna manang aha pe na dohot na niluluan ni jolma i, na pinapungu-pungu manang aha pe na niulana, marujung di hangoluan dohot halojaon do. Hangalutan dohot halojaon na jambar ni jolma i. Tung aha ma sipangasahonon di jolma na laho salpu i? Tung ise ma na tuk mangadopi muruk dohot rimas ni Jahowa? I do na naeng gorga di bagasan diri ni jolma asa diboto aha hadirionna. Molo taboto na gabur salpu do hita di asingan on, lam masihol ma hita di Debata na mangalehon hosa hangoluan asa mangolu hita. Huria na hinaholongan, alai anggo Debata na manongtong do ro di salelenglelengna, tagan so adong dope tano on dohot portibi on. Nunga adong Debata sian salelenglelengna ro di salelenglelengna. Ibana do na manompa jolma i sian orbuk jala mulak muse gabe orbuk. Di bagasan i ma parpsalmen on martangiang mangidohon: Ale Tuhan, sai Ho do haporusannami marsudut-sudut. Tu Jahowa na manongtong i do hita, angka ompunta na parjolo, jala hita do nuaeng na angka sundut na mangihut marhaporusan. Ia pandohan marsundut-sundut na marlapatan do i manongtong hot ro di salelenglelengna marhaporusan tu Debata na manongtong i. Marsihohot mangoloi Debata na manongtong i, i do mamboan jolma i tu hatongtongan ni Debata. I do naung dilehon ni Debata marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus Sipalua hita. Na nidokna jala dilehon do tu Ibana huaso manguhumi ala Anak ni jolma i Ibana. Unang longang rohamuna ala ni i, ai di na ro tingkina begeon ni saluhut halak na di angka tanoman i ma soarana. Dung i ruar be angka sibahen na denggan tu hangoluan, alai angka siula na jahat hape tu uhum. Orbuk na laho salpu do i. Jolma ala ni dosa hajahatonna mate jala habang do jolma i binahen ni muruk dohot rimas ni Debata. Alai bongot tu hangoluan do ganup na marhaporusan tu Jahowa di bagasan asi ni rohana na manongtong i. Molo songon i ma hatop salpu ngolu ni jolma i, adong dope argana? Nang pe satongkin do jolma i di hasiangan on, arga do i. Jala ingkon hamauliatehononton do i. I do umbahen ringkot mangido tu Debata: Sai parrohai ma hami mamilangi angka ari-arinami asa dapotan roha na bisuk hami. Atik pe hangaluton dohot halojaon do jambar ni jolma i, alai arga do ngolunami. Campar hajolmaon do hangoluan dohot halojaon jala na laho salpu do i sian ngolunta. Marhite na mamilangi angka ariari di ngolu niadopan ni Debata, i do dalan mandapot roha na bisuk sian Ibana. Songon i do nang didok Psalmen 31 ayat 5, sai pabotohon ma tu ahu ale Jahowa, ajalhu sogot dohot suhatsuhat ni ariaringku na otik i, asa huboto na gale do ahu. Lam tangkas di hita hagaleonta. Lam arga do hita angka ari naung nilehon ni Debata tu hita, jala lam tangkas di hita hagogoon dohot hatongtongon ni Jahowa, ala laho salpu do angka ariarinta nuaeng lam tangkas hita mamilangi i. Huria ni Debata, mamilangi angka denggan basa ni Jahowa na masa di bagasan ngolunta i do mangalehon roha na bisuk, na marpangantusion na ture ma hita asa adong arga ni ngolunta di satongkin on. Ia roha na bisuk i ma raja roha na pantas na molo manirang na denggan sian na roa, marhite ibana mangolu mangkaholongi huhut mangulahon na denggan jala mangkagigihon huhut pasiding hajahaton. Huria na hinaholongan, di minggu ujung taon parhuriaon on dipatupa do ari parningotan di na monding sian tongatonga dipasunggulhon do tu hita saluhutna. Paboa na hita ingkon marujung ngolu do tingkina be. Jala satongkin nari nama i molo masa pe haporsuhon manang hangoluan manang halojaon, ndada pola marsak hita disi. Ai na laho salpu do i satongkin nari. Marhite i nang lam tangkas di hita hinaarga ni ngolunta di satongkin i, i do na nidok ni angka pande bisuk i. Memento mori, ingot ari hamatem. Alai ingot, ingkon sahat do hita tu hamamate i, nang arga bahenonta angka ariari ni ngolunta. Taparhaseang ma tingki laho mangulahon na denggan, angka ulaon na marguna, i do tangiang naung ditangiangkon. Urupi ahu mangula ulaon na marguna, bonana nang ujungna ho mambahen jadina. Molo tung marsalpuhon angka tingki na so maripola, denggan ma tatopoti dosanta mandok, husolsoli do rohangku na gabe dosa di tongtong, ai godang ariaringku na hubahen ambolong. Antong marsiaok ma hita marhaposan tu Debata na manongtong i, Ibana do na manompa hita. Jala arga do hita songon na tinompana, nunga diullushon tu hita hosa hangoluan. Nang pe orbuk do hita, manongtong ma hosa hangoluan i di hita asa martondi nang mangolu hita. Ai molo hot hita di bagasan Ibana jala manongtong, jala manongtong do hita tu iononna tu lambungna, i do hangoluan naung binoan ni Jesus i laho mamboan hita tu ngolu na manongtong i. Antong tagan adong dope ariari ni ngolunta, naeng tapangke ma i sadenggan-dengganna laho mandai huaso dohot holong ni roha ni Debata, marhaposan tu Debata manjalo hagalutan dohot halojaon na laho salpu i. Naeng tangkas hita mangidohon tu Jahowa, sai parrohai ma hami mamilangi ariarinami asa dapotan roha na bisuk hami. Dilehon Debata ma di hita habisuhon asa marpantas ni roha hita mamboto manirang na denggan sian na roa, asa tau hita mangulahon na denggan jala mangkagigihon na roa. Amen. Sai marmulia ma hata ni Debata.